In the year of our Lord, the winter of 2003, in the midst of battle, one hero rose, thus marking an era of prosperity. His name was Shkleva. Ajmo, ćemo ti namazati. Jutros ne zaslužuješ dvije riječi da ti kažem to sranje. Imam pizza. Nabi si to u šupu. Misliš da ti neću reći da si džubre, ako si džubre? Džubre si. Džubre si. Snimi, pokaži mami i tati, džubre jedno. Tomi! Gdje si Tomi? Gdje si Tomi pak? Gdje si pak došao? Tomi, Bog ne javo, nama borci snimati dakle.